nonpu arani antani hemtun chileun e ajoini pini bangso apirthe pen che onang koklo ni joini hemtun doan pamekri ke ni joini ingnam raikom ke klemji senghang e boreng klemdun sengkarong aveni adui ahoya joini ni kisungdun kaike ke isi aphan tami santang nangtoi ke pasung kaike nitum raikom aphan ki pipajir non risim kangtang bonta pajir jela niphanke santang chomangke chi onang lo hele amua joini damnang koklo ha simle rapir the